Selâm aleyküm, qıymetli dostlar! Efirde Meydan minberi programmasını seyir etesiñiz. Elbette, Meydan minberi programmasında er vaqıt olğanı kibi, müim ve meraqlı meseleler etrafında söz yürsetile. Men, Nadir Titanov, sizni can-yürekten selâmlayım. İşte, qıymetli dostlar, mayısnıñ altısında saat on sekizde belli cemaat erbabı, milliy areketniñ faal iştirakçisi, qırımtatar halqınıñ sadıq oğlu Reşat Cemilevniñ 80 yıllığına bağışlanıp, Hatıra aqşamı ötkerilecek. Tedbir teşkilâtçısı Reşat Cemilevniñ oğlu Nariman Cemilevdir. O, bugün studiyamıznıñ musafiridir. Nariman ağa, studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. İşte, elbette, mına, mevzumıznıñ esas manasını men endi seslendirdim. Elbette, Reşat Cemilevni hatırlamaq ve hatırlatmaq siziñ boyun borcuñızdır. Mına, hatıra aqşamınıñ esas ğayesi neden ibaret, Nariman ağa? Esas ğayesi, bilesiz, bu milliy arekette, milliy davada, degen kibi, bu sovet devrinde çoq adam iştirak etti. Yüzlernen öyle adamlar, menim babam kibi adamlar bar edi. Endi men babam hatırlatmaq içün bizim yaşlarımız, bizim gençlerimiz Öyle adamlarımız unutmamaq kerekmimiz. Niçün degende, o sovet vaqtine bu bizim meselemizin böyle kötergen adamlar, men bellesem, episi qaramanmız. Bu bizim qaramanlarımız. Onıñ içün oların bu ğayesi mına ondan ibaret. Unutmamaq kerekmiz, bizim yaşlarımız unutmamaq kerek. Eger ister edim ki, mına bu merasimlerge bizim yaşlarımız kelseler, bizim gençlerimiz kelseler, olar da bu milliy areketniñ tarihını bilseler, bek yahşı olur edi. O, o maqsatta böyle hatire aqşamı keçirecek olamız. O da bağışlanğan, mına, qısmet olsa, qısmet olmadı işte babama. Yaşağan kibi olğan olsa, 80 yaşını toldurar edi birinci mayıs künü. Yani bundan evel birinci mayısta onıñ doğğan künü demek. Ebet. Onıñ içün 80 yaş yaşlığına böyle bir hatıra aqşamı keçirmeye böyle bir fikirdemiz. Elbette, Nariman ağay, Özbekistanda yaşağan vaqıtta, yani sürgünlikte, böyle bir ağır devirde halqımız yaşadı. Siz o vaqıt, mına, milliy areket başlağan vaqıtta, babañız, demek, faal iştirak etip başladı. Siz o vaqıt genç ediñiz de, aslında bala mümkün ediñiz aytmağa, demek ki. O devirni siz nasıl hatırlaysıñız? O o devirni hatırlamaq içün endi bu, belkim, aytıp başlasam bu efirde episini aytıp olamazsam. Mümkün olsa qısqadan, öyle bir teessuratlarıñız, nasıl hatırlavlarıñız, eñ müim şeyler ne qaldı? Nasıl aytayım sizge, biz, bu bizim qorantamız, bizim ailemiz bu milliy areket içine ösip çıqqan, ösip çıqtıq, iştirak ettik er vaqıt bu milliy arekette. Yardım, biz genç olsaq da, babama er vaqıt yardım eter edik, o bizde, bizge bir poruçeniyalar bere edi. No, o sovet zamanda Ağırlıqnı çoq çekedik. Bizim, misal, aytayıq, men endi özüm qorantam, çoq öyle qorantalar bar, çoq insanlar, milliy arekette iştirak etken adamlar, episi, episi ükümet taraftan, KGB taraftan episi horlanadılar. Böyle. Dan, qısqadan o qadar laf. Añlaşıldı. Ya mına, Nariman ağa, ötkerilecek hatıra aqşamıñızda nasıl programmanı siz belgilediñiz? İşte bu aqşamda neler olacaq? Bu aqşamda, qısmet olsa, biz böyle bir, nasıl aytayım sizge, böyle bir duadan başlarıq, bir qısqa film, babam aqqında bir qısqadan film körsete bilerik. Soñ belgi bizim bu kultur taraftan insanlar türküler yırlar, oyunlar oynar. Soñ bir-eki adam çıqışlar yapar. Kim babam hatırlata bir böyle bir, nasıl aytayım sizge, bir epizod iz jizni degen kibi. Ayatından ayrı bir levhalarnı mümkün aytma. Kim, kim ne hatırlay, onı ayta bilir o aqşamda. Böyle babam hatırlamaq içün. İşte, mına, babañız milliy arekette çoq iştirak etti, yani faal iştirak etti ve bu da siziñ yaşayışına, ayatıñızda tesir ete bildi deycegim, e, Nariman ağa? Ebet, ebet. Bu, ebet, naz aytayım sizge, biz de endi bu babam. iştirak etken soñ biz de yardım ettik oğa. Biz de studentlik vaqtine gençler toplanadıq, bir şeyler babam babamlarnen bu veteran iştirakçilernen suhbetleşip, biz de bir parça özümizniñ taraftan bir işler alıp baradıq, yardım eter edik. İmzalar toplama, para toplama bu milliy areketke biz de gençler olaraq yardım etedik. Şimdiki de bu bu küngece biz bu cemaat işini taşlamayıq, cemaat işine de iştirak etemiz, qolumızdan kelgen kibi milletimize yardım etecek olamız. Böyle. Elbette, mına bilgenime köre, mına siz babañıznen bir çoq yerlerge barıp, işte, Olsun, Sovetler Birliginiñ çeşit yerlerinde işte çoq musafirlernen körüştiñiz, çoq insanlarnı siz de bildiñiz, sizde büyük bir arhiv bardır. Ve nasıl insanlarnen aslında babañız körüşken edi? Mına, siz özüñizden mına foto vesiqalarnı alıp keldiñiz, fotosuretlerni. Bizge izaat beriñiz tafsilâtlıca. Altmışıncı yıllarnıñ başlarına, 63, 64 yıllarnıñ başında babam başladı bu milliy areketke iştirak etmeye. O da imzalar toplap, delegat olaraq kete edi Moskva, bu zayavleniyalarnı alıp ketip. O vaqıtları, altmışıncı yılları birinci Tanıştı bu babam pisatel Aleksandr Geografiç Kosterin. Kosterin demek, e? Kosterin, mına bu süreti de bar. Mına foto süreti demek. Mına tutam, operatorlar şimdi alırlar, siz devam etiñiz. O da o dissident taraflardan eñ birinci bizim qırımtatar meseleni kötergen adam, o birinci sıralarda tura. Yani bu rus millet vekili demek. Ebet, ebet, ebet. O da, nu, o vaqıtle doğrusını aytma bek qıyın edi. Öyle öyle adamlar, cesur adamlar bu ükümetke qarşı ayta ediler, bu milletni siz sürgün ettiñiz, bu milletke o qadar yaramaylıq yaptıñız, onı yerine ketirmek kerek dep. Soñ bu Kasterin tanıştırdı babam başqa dissidentlernen, Grigorenkonen ol. Grigorenko ne demek? Mına bu, mına bu resimde kimler bar demek? Bu Pötr Grigorenko. Zinaida Mihaylovna apayı i babam. O, bu suret yapılğan Grigorenko endi Amerikağa ketecek vaqtine babam ketti onen sağlıqlaşmağa. O, o yılları bu suret onıñ evinde yapılğan bu suret. Maşallah, maşallah. Nasıl, Amerika dediñiz, babañız da Amerikada bulundı, doğrumı? A, babam, e, Amerikada bulundı. Amerikada nasıl bulundı, bilesiñ, bu Sovet ükümeti vaqtine bek bizim qorantamızğa KGB taraftan bek böyle basqınlıq bar edi. Endi babam o, o şeyden çoq, em türmelerde oturğan soñ, Azçıq zorlandı, azçıq degil, çoq zorlandı. Soñ Amerikada bizim vetandaşlarımız Memet ağa Sevdiyar, etot, Fikret Yurter, olarnen telefonlaşıp tanıştı. Olarnen telefonlaşıp tanıştı. Soñ olar da teklif ettiler babam Amerikaya. Yetmişinci yılları teklif ettiler, birinci teklif ettiler Amerikağa. O vaqıtları babam endi bütün qorantamıznen beraber köçecek edi Amerikağa. Onı, bilesiñ, öyle bir fikri bar edi, eger de men çet memlekette olsam, anda aytma çoq boş, er bir şeyni aytma mümkün, men anda çoq yardım ete bilirim, Çet taraftan, neçün degende, ana o çet memleketlerin bütün insanların bizim problemamıznı bildirmek içün. Babam altmışıncı yılları o fikirde yüredi. Çoq adamlar ayta ediler, bizim kommunistik partiya sürgün etti, bizim kommunistik partiyasın yerine ketirecek dep, kerekmi tışarığa çıqarma bizim içki işlerimizni. Babam, babam bir eki dostları. Öyle fikirde oldılar, olar dediler, yoq, bu sovet ükümeti öz-özü çezemez, eger tam çet memleketten olarğa birisi bir şey aytmasa. O maqsatnen o babam altmışıncı yılları çoq press-konferentsiyalar bere edi, çoq mına bu endi o vaqıtte mümkün degil edi, aqılıñızda olsa bizim Bu milliy areket iştirakçisi Mamedi Çubanov bir intervyü içün anda metroda, podzemnıy perehodda bir intervyü içün hapishanege qoydılar. Mümkün degil edi böyle şeyler yapma. Babam onen qorqmayıp press-konferentsiyalar bere edi. Bu çet memleket jurnalistlerinen körüşe edi. Soñ 69-ncı senesi Bir qaç adam olıp, beş adam olıp, olar bu Moskvada syezd kommunistiçeskih partiy, bütün ne qadar Sovetler Birliginden, de? Yoq, çet memleketniñ, İtaliya olsun, er bir yerde, Bolgariyada, Bütün dünyadan, demek. Bütün dünya kommunistik partiyasınıñ syezdi Moskvada keçirile edi. Soñ o syezd olaraq künleri Bu beş adam, men olar cesur adam sayam, olar qorqmayıp, Mayakovskiy meydanğa çıqıp, biz köterdiler transparantlar, transparantlarını köterdiler. Olarğa çoq, sekiz daqqamı, dört daqqa berdiler turmağa. Qapadılar, alıp kettiler. O vaqıtları endi men o qadarlıyın belkim hatırlap olamam, niçün degende, öyle bizim iştirakçilerimiz var, Enver ağa Ametov kibi, olar iştirak ettiler bu de. Olar ayta bilirler, nas. Tafsilâtlıca demek. E, oldı. No, men, men bilgen qadar, olarnıñ O vaqıtte İtalyan Kommunistik partiyasınıñ bir rehberi o vaqıtte söz sesini köterdi bizim millet içün. Niçün böyle mesele bar eken? O vaqıtte babamlarnı qapamadılar. On beş sutka berdiler, qapamadılar. Soñ Soñ, o içün ep ta bir babam başladılar qıdırma, babam çoq saqlanıp cür edi, soñ ep ta bir qapadılar hapishanege. Kerçekten de, mına şimdi bizler öyle bir qıyaslap baqsaq, e, şimdi serbest Amerika Qoşma Ştatlarına bara bilesiñ, amma o vaqıtları kerçekten de böyle imkân yoq edi, doğrumı? Soñ, siz aytqan ediñiz, Amerika yetmişinci yıl azçıq lafımız başqa tarafqa keçti. Soñ Gorbaçöv vaqtine, Gorbaçöv vaqtine, endi Gorbaçöv kelgende svoboda slova, er bir şey aytma, net politiçeskih zaklüçönnıh degen kibi. Demokratiya degen bir şey keldi. Demokratiya olğan kibi. O vaqıtları Bu Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Reygan ayttı Gorbaçövğa, Yahşı, olmasam sende politzaklüçönnıy yoq, men bilem, siziñ Sovet ükümette dissidentler bar, men olarnen körüşmey isteyim. O vaqıtte Spasa Haus degen bir posolstvo bar Moskvada. Böyle körüşüv oldı, prezident olsun, bu kongressmenler olsun, olar körüştiler bu sovet ükümetiniñ dissidentlerinen beraber. Babama da teklif ettiler, babam da bardı anda. Babam da bardı anda, körüşti, mına bu soñki yılları o gossekretar edi, onnen körüşti, Reygannen körüşti. O vaqıtte çoq sualler qoydı. Bizim O, o devirde bizim dan, mına, Gorbaçöv aytqan edi, bizde yoq zaklüçönnıy, biz episini boşattıq. No, o devirde dan bizde, bizde Sinaver Kadırov oturğan edi hapishanede, Reşat Ablayev otura edi hapishanede, Mustafa Cemilev otura edi hapishanede. Soñ babam meselesini kördi, köterdi Reygan ögüne, ya bu şınçıq bu olarnıñ içün siz bir şey aytmasañız, olarnı yibermezler anda. Soñ ondan soñ Reygan Gorbaçövnen naz olıp laf etti. Böyle do dan Buyurın, buyurın. Dan eto soñ endi 89-ncı senesi mümkün oldı babama ruhset berdiler Amerikağa çıqmağa. 89-ncı senesi Amerikağa bardı üç ayğa. Nu, pričina, kak bı, na leçeniye. Biz anda vetandaşlarımız çağırdılar, babam hapishanelerde otura, çoq hastalıqlar, etot, özüne. tapa bildi, degen kibi, hapishanelerde sağlığı da yoq edi. Soñ Amerika davet ettiler, Amerika, üç ayğa bardı Amerika. Amerikada da olğanda babam anda da körüşti, bu universitette olsun, Amerikanıñ universitetine, soñ konferentsiya, islamskaya konferentsiya, anda da iştirak etti. Andadaki adamlarnen körüşip, anda da köterdi bizim meselemizni, bizim ahvalımıznı dünya bilsin dep, ya dünya yardım etmese, Böyle fikirde babam edi. Kerçekten de, onıñ, demek, ayatınıñ esas ğayesi bu er daim milliy küreş edi, demek. Ebet, ebet, ebet. Milliy küreş içün canın bermek azır edi babam. Mına, Nariman ağa, eger böyle bir tüşünip baqsaq, eger şimdi bizlernen beraber Reşat ağa Cemilev otursa edi, Yani bizlernen beraber olsaydı, mına, milliy areketimiz deñiş, deñişe bilecek edimi? Mına, vefat etkenden soñ, mına, belli bir müddet keçti. Bundan soñ, mına, meselâ, eger qıyaslasaq, nasıl fikirdesiz? Bilesiñ, onı Belkim, qıyın aytma, naz olur edi. Qıyın aytma. Babam er vaqıt tırışadı bizim milliy areketimiz birleşmek içün. O, o fikirnen yüredi. Dört-beş yıl o fikirnen yüredi. Çünki o vaqıtları çoq teçeniyalar bar edi. O, o fikirnen yürip, dostlarınen suhbetleşip, öyle beraber olar bu Qurultay çağırtmaq içün o fikirnen yürediler, toplana ediler, rametli Battal ağa, Çelebi Battal ağanıñ evine çoq toplana ediler. Soñ o fikirge qoşula bile çoq adamlar. O qoşulğan soñ endi o evlerin sablasına çoq zarar ketirmeyik dep, Kebir camide bu, da, bu, kak bı, orgkomitet degen kibi böyle bir tizdiler bu qurultay. Babam er vaqıt o fikirnen yüredi, bizim bu Qurultayğa olsun, bütün bütün fikirler, bütün teçeniyalar, bütün milliy areketke qol tutqan adamlar kirsin. Böyle i bizim milliy areketimiz quvet olur. Qaçan biz epimiz toplaşayıq. Babam, babam çoq şey yazğan edi, yazıları da qaldı mende, mende arhivte çoq yazıları bar. Belkim daa vaqıt kelmegendir, belkim bu bizim tarihçilerimiz qıdırıp bilirler o şeyleri, belkim yaza bilirler. Bir bilesiñ, yaqında bir şeyin oquğan edim babam. Meraqlı, nasıl şey? Rusça o yazğan edi, может, doslovno ne smogu protsitirovать, no, yahşı, papkamda bar edi, men. Yahşı, yahşı. Yahşı. O, o fikirin aytadı, mı sami togo ne znaya, mı etot, drobâs, mı predayom svoy narod. Sami ne, nu, kak bı vot mısl takaya byla. Bunı istemeyip, özümiz böyle bir areketke oğraymız, demek. Biz bölünemiz. Bölüngen soñ biz özümizniñ milletimize, özümizniñ adamlarımıza qarşı olamız. Mı predayom svoy narod, sami togo ne znaem, iz-za togo, çto mı ne mojım objedinitsa, kto bı to ne byl. Öyle bir fikirler, tsitatası da bar. Nariman ağa, elbette, bu añlayışlı. Programmamız yavaş-yavaş soñuna kele. Pek meraqlı malümatlarnı seslendirdiñiz Reşat Cemilev aqqında. İşte, mayısnıñ altısında ötkerilecek tedbir aqqında, mına, belki de, vatandaşlarımızğa nasıldır da bir tilekleriñiz olur. İşte, muracaat ete bilesiñiz, mına, bu kamerağa baqıp. Buyurıñ. Fırsatnen faydalanıp, bu Episini davet etem. Kim, kim bile edi babam, kim babamnen beraber milliy arekette iştirak ete edi. Ondan da ğayrı biz aytıp çıqtım, bizim gençlerimiz, bizim yaşlarımız kelse bu merasimlerge, bu milliy areketniñ tarihı, olar da bilseler, o bile adamların, endi babam içün çoq da aytma, Sıra kelmey, no, çoq adamlar iştirak etti, yüzlernen, biñlernen adamlar iştirak etti, hapishanelerde oturdı, olarnı bilmek kerekmiz. Onıñ içün epinizni davet etem, altıncı mayıs künü saat altıda. Bizim drama teatrimizde bu hatıra aqşamı keçirecek olamız. Çoq sağ oluñız, Nariman ağa, studiyamızğa kelgeniñiz içün, tafsilâtlı malümatnı seslendirgeniñiz içün. Sizge teşekkür bildiremiz. Çoq sağ oluñız, ileride muvafaqiyetler tileymiz. Men ise ürmetli seyircilerimizge hatırlatmaq isteyim, bugün studiyamıznıñ musafiri, milliy areket iştirakçisi Nariman Cemilev oldı. Bu, Reşat Cemilevniñ oğlusı demek. Men ise hatırlatmaq isteyim, mayısnıñ altısında saat on sekizde Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatrinde belli cemaat erbabı, milliy areketniñ faal iştirakçisi, qırımtatar halqınıñ sadıq oğlu Reşat Cemilevniñ 80 yıllığına bağışlanıp hatıra aqşamı ötkerilecek. İşte, bütün meraqlanğan insanlar buyura bileler. Böyle kibi insanlarnı hatırlamaq ve hatırlatmaq, elbette, birinciden yaş nesil içün boyun borcudır. Çoq sağ oluñız, körüşkence!